Kako dragi? Još samo 2 mjeseca. Ne znam. Nije mi sjeo taj put sad. Znaš. A, ide brzo vrijeme. Bilo je tako i prije par godina, karantena i to. Da, sjećam se, ali ovo je sjebanije. Nije bilo ovako. A što još imaš ovo starudije? Nemoj mi tako govoriti o njemu. Moja kutija uspomena. Sve to. A di ti je digitalac? Ne treba mi, jer ova ima dušu. Ajde. Kad ima dušu i kad je tako simpa, ajmo se sepati. Da, taman sam primislila Za reći. uspomenu. To je to.
Bili ste krasni. Evo me! Jesi? Jesi. Ja po autu ti bi pazi na njih dvije. Šta je? Pst. Šta? Za tvoje dobro. Može cigara. Hvala. Poklon. Tu unutra će biti okej? Izgleda okej. Fotoreporterka? Ne. Hobi. Svaka slika zlata vrijedi sad. Bilježiš uspomene? Pa da. Fotoaparat je vremenski stroj. Instant ideš nazad u prošlost. Iako je bolno,
dobro je da postoji ta mogućnost. Gdje ih misliš razviti? Pa ne znam. Ne znam. Išla sam do svojih, na selo. A kad sam stigla, susjed mi je rekao da je gotovo, a nisu živi. Imala sam zaručnika koji je otišao na poslovni put. I to je zadnje. Nisam više čula ništa. Tražila sam, a? Ja sam bila na selu i selo je pokošeno i svi su mrtvi i sve je razrušeno. Oni ljudi koji su ostali živi su zloupotrijebili to. Točno si mogao vidjeti tko je kakav u nevolji. Znam, iz prve ruke. Imala sam svoje mjesto pod suncem. Da. Bilo je presavršeno da bi bilo istinito.
da se bliži kraj našim druženju. Šta? Ništa. Štedi metke, dobro će ti doći. Opa! Da, da. Po pola. Može. Odlično. Nego, gdje ti je fotić? Zašto? Za oproštajnu. Za oproštajnu. Ali mogu ti opustiti. To znaš, jel da? Znam. Kako ćeš ti bez mene? Ne znam. Dugo je to. Nije toliko dugo, ali je daleko. Ako išta mrzim danas, onda je to jebena Amerika. Ajde, brzo će to. Ako ti tako kažeš. Nataša, Dragi, volim te. ja tebe. Ćemo se slikat prije nego odeš. S tom tvojom starudijom. Da, Valjda ko bi će ti Ne. digitalac. oni nemaju dušu. Dobro.
nisam mrtav, živa mi je duša. O ti, draga bijela svjetla moja, zvonike su magle popile i sav grad, i sve stvari, i sve ljude. Umrli su svi zemljini glasi, mrtvo nebo, mrtva vječna sunca. Nisam mrtav, živa mi je duša. Moja duša tvom se tijelu moli. O ti, tvoje oči u mene su pale, ko dva crna svjetla svijeta. Moja duša sja od tvojih očiju. O ti svjetla, stvorit ću ti svijet, sve će stvari tebi plesati, lake, lude, lake, lude, sve će stvari tebi pjevati, o mom snu što raste iz dna mojih noći. U mom snu je život samo ti, u mom snu su žive samo tvoje oči, što se ume ruše ko dva crna svjetla svijeta. U mom snu žive samo tvoje ruke, što me hoće da me ogrle ko dva duga bijela krika. U mom snu je živa samo tvoja duša, koja meni vječno sja kroz prostore, povrh mrtvih razmrskanih zvijezda.